Yemo baby akwa ba ene so e de ba attention TV dia na ekoso ebre e na so emunim se den na ekoso so de ebre ne so sa na se ohunu se ensem current ones enko a etwa go e wo social media so na oba parahel me de e ba besom wona meka wo se Natis Cosmetics and Boutique wo mo adaroma ena ebo machi don nti se eya atade empaboa perfume nkupa ena wo pede ana eso do ani twemu ewo Natis Cosmetics and Boutique aso ye no wo ablekuma agape tarazo fe wo mo ahomatrofo iso 0242 631 620 ofre Natis Cosmetics and Boutique baby bi awo no wo kire size atade a wo pe no mbetimi adeliver so e de amount sa enso na Queen University Foundation nai ayede a wo kwa akoye no guso a eje machede o ebre no aso a enisa enti baby bi a wo obo modern free Queen University so e wo 0548 302985 wabetwa piu na waba beje wachede sempo mobile money so a wabeje no de akwa akoye aye no na Nyankopon ahweso ehra na meka wo se o share attention TV e wo YouTube na wa subscribe na wa share enso e de amai sanso na wo share e wo Facebook bo modern se obe invite afofro so amoma follow yen na like your page no ja comment aye kan na de wo pe no de bia ye de abrewo me twa me husima se me ba ye bebo e de ra ene ensem nim ene ensem no emu ede yi pa na me da se otwen me ema me twa me husima kakra bi ede baaye ye hye ensem no ase ede free amrado any delay an se de wo mo ene teso bronya yi aye de o msi ne ma bebre ekoso parties ahodo na so amrado ne delay wo mo asoso eda so etwa wo mo ho nsem bebre na gu e wo social media enche ne ba emonten so se asa amrado woni e delay wo mo twempre mu odin yi pa na ensem yi abaye no omu bia e ma amonten so meka se no kra na se da bi Ghana fo atwetwe ne se ne abasa bia na ene delay so aba be posted new video e de ato ne TikTok page woni amrado e bon komo na amrado apaimu asi delay pe e na delay ka cha ne se krache wo hwa ade ebe ye yie ne na moma yen kohwe video ne embra You have to be ambitious. Try your luck. Funny face, I Abrantier Bernard. Nana Boating Benson na samo ena make na munim sakrachi ade a Ghana hade o wadofo yi pa ntitiru ene enkwada wodi kan ko awade baako anye yie ena we wakofofo na we ne nya awade eye empratwe ena ema abamu achesentafo nyina abamu awpantafo ni mu a wo ye enkwada enan na awraba so no a wono nso twasene ewo kumase anase se de ka ne kuma wodunimu baako eno ne wo ye ne dia ene Vanessah na ne TikTok handle eye Vanessah ko ena awraba bi nso a wono nso te abrochima mu oye Ghana ni na so TikTok no waje muntintima yie pa ne din ene Linda Osen na ma Melinda se watena se adwen ho a se na awra so no kama se na funny face anya na chese wone na wo muntafo a upai mu ankwada ye nan na funny face sori a na wo no kyerekye no ho kyere sister ne sa no ka kyere raba ne se raba Vanessah wona mbo no funny face no sabe enya ne so nam ne wuo to bo ase na yenkonkohwe afutu a maame e de koma Vanessah ene Vanessah so ehunu video no ne reactions no ebi morning coat and I wouldn't say one sign. What actually go on or got a mashawa on no William Pearson, one Pearson, there's a bear man a funny face. Hey, it's not a show my phone, what an ahofe. We are cry and how what's it? And how when I'm a crasum that suits me, that's what sound. Say, morning coat. And I didn't tell me good night. And one my bony face is chun sano.
tenase sikani bi ba be wa mkrokra mu ni age wate na wo ye agudie wo ye sikafo na wate tenase me so me kwada da one said we come funny face yiri menisa woni no what TikTok is we how much in many twa obi so na me kohwe through your videos wo morning coat na wo din se hunu sa no wo morning coat ena wo din se hunu sa no what actually go on o katra ma so wa bo no hini mu PSN no anu PSN le so be ma na funny face tina so show my phone what na ho fe o ya akwala akra ha ho wate ha ho na ma me kura sem da so what sound she o morning coat and I didn't tell me who night and no ma boni face chunchunchunchunchu sa no tenase sikani bi ba be wa mkrokra mu ni age wate na wo ye agudie wo ye sikafo na wate tenase yade dan na ekoso no ekwa akowie ewo Wizkid ene Stonebwoy womo akache na R2Bs womo R2Bs and friends party kakra acha se ani gie na anwomtofo kototo onwom ne ade a na ase no wotimi hu se anwomtofo na ebi ni womo hoka etu wo a we hunu yonko no yonko ka o na na watwe pin no obi so na yonko nkantia ne ohunu na na ni che kakra no bi bua na acha se wabuko ne bebe na eno ena behind the scene and asa backstage no ye hu se Stonebwoy sacha se woni Wizkid de wo mote kama pa na we krampo e kire se ensam ashatawale eka de fa Nigeria anwomtofo ne ho no ase wankasa ye se ne omafo keka no Wizkid epese wo kire se no krenie shatawale ankasa ye na wono de wodogana anwomtuni bia woni ni nuanom Nigeria fo aka de wo mo dogana fo anwomtofo nti onuado de e wo Ghana fo ene Nigeria fo nso entem na yenkohwe Stonebwoy ene Wizkid video a wo mo ehye mo achese wo mo chache wo mo ho a wo mo bonkomo esre Look over that song. Wait for the fifth album. You go see her. You go see her. But I know you from man, 2012. Good to meet you again. na brebe makwan amadan na ekoso ene de enso amede besomo ni nyina aba no awie ye na mekai wo se Attention TV na wo hwe e wo YouTube subscribe na share e fa my sanso na Facebook Attention Tvgh e honso so no wo like ya na wa follow ye na afi wo invite afoforo awa beka Attention abusua ne ho na official pansam so e na ye de e mam ye de free Attention TV CEO e de ba manager ye de fa adwumayefo nyina eso e de mamu official pa ba bibia mo wo medin ene Rahel Obapa Macron.